Mango kewek kau, Kio. Kewek mano? Aduh, kewek kau. Kewek mano? Dangkik ah. Kewek mano? Aduh, apa kamu? Tahu, tahu, tahu. Kau, aduh, kewek kau, ku nggak ngiku, nggak. Kewek mano? Amen hari ujan deres cak ini, lemak nian buko make es dogan, es campur, es teler. Wih, seger nian itu, hari dingin-dingin, campur es. Iyo, aku lebaran tu nak baju panjang apo koko baju pendek yo, lemaknyo tu. Sarung, sarung apo lemak yo? Kalau es itu tuh pasangannyo laksan samo bakwan. Nah, bagus tu baju biru koko, cantik baju. Jadi cak ini, Bek. Aku ni nak curhat, Bek. Aku ni bingung lebaran ini nak mudik apo idak, THR sampe sekarang belum keluar-keluar. Aku asak ke ruko-ruko jagoan aku tu, Bek. Sikok pun bosnyo dak pacak ditemui. Ado yang ngomong lah sudah umroh, lagi ngapo mak itu nah. Cak mano lah, Bek, eh? Pendapat kau, eh? Sudah, men. Dah. Ini akibat salah milih tempat untuk bukber. Tempatnyo dak nyaman, jadi ngomongnyo dak nyambung. Ke Pondok Tince bae.